kardom ningak long pa ni tum Borjan employee solution pe nang tum phang kardom pa jilo rasi nili ki pudam ji pualam the bangela phailo rasi mo pen alang ni tum stami pulo ni tum employee solution pen stami ni tum ningduk lo athe ni tum balang ni tum ta mithang a duty pen higher authority pen aron ke pathik do boxi alang ni tum stami mithang a duty ka cheklem ta ma ho la poson na khotona ke do pok pen ke ni tum ta ningduk lo rasi alang ni tum phan yakson odlang no kacamata atum phan alang itum phan sodak pen insai nang ko la pen man ke the ke do tum sar Dr. Toliram Ronghang Sitame alang li tum ke chok chi atum phan kang sai ye phan insai po sini tum Borjan employee solution pen Sitame di tum ning che the pon la pardon Borjan Karbi employee solution Junior Committee in pen na tum han press meet nang pharan thela pahlo kidam tang pre tarik ko ra troxy 2022 sukhanjan long incident ala maprak ne tum arjulong si ne tum ningpung si ningduk chipak lang lo la sini tum ki pudai bangke la sukhanjan long la taxation department inspector terang sa ho phan la pe hala local social worker mohen tok bi phan kai tek sudak edom sudak pen kai tek pola sobani tum nikchi paklang lo la sini tum alang di phan condemn lo la akar phir phan la tok bi samo pen terang som ha kai tek bang tum bang phudom phan sudak pen nep nang po la pen la law and order a ek teng pen alang tum phan nep si je hem nang sam beng si sudak pen punishment pinang po la sini tum sudak pen la law and order adi panen han chuniri lo